people, e don happen again o. Judy Austin don enter one chance for Nigerians hand. Dem don begin drag her like I pass my neighbor generator on top the weight loss products wey she come advertise today, when she don become their brand ambassador. According to her, na the best weight loss brand in Nigeria. Judy Austin come out o with so much excitement, say she's excited to announce to you all her new family. Body by Gangangan, say na the best weight loss product for Nigeria. My people, no be small thing o. After many months of Yul Edochie introducing Judy Austin to the world, this na the first brand ambassador deal wey Judy Austin dey get. Even after Yul Edochie introduced her as his wife, no brand, no company whatsoever wan do business with Judy Austin. According to them, say people no like Judy Austin at all. My people, on top this weight loss product wey Judy Austin don be their brand ambassador today, guys, Nigerians no take am lightly with Judy Austin and Yul Edochie o. Even while Yul took to his verified Instagram page, dey say, "Ijele Odogwu, congratulations on your endorsement deal. You are a beautiful soul, a beautiful things will always locate you. You deserve all. When an amazing brand meets an amazing personality, the result is magical. I wish you and your new family resounding success. Ijele Isimili." My people, na so Judy Austin still took to her own verified Instagram page, come still drop this caption for her gullible fans. According to Judy Austin, she write say, "To all Judy Austin lovers, I've got great news. I'm super excited to announce to you all our new family, Body by Gangangan, the best weight loss products in Nigeria. I thank God for his blessings as we embark on this amazing journey. A big congratulations to us." Hey God, make una come see online in-laws o. Judy Austin was even forced to go and block her comment section. Judy Austin IG, Instagram comment section is unlimited. Why? Because omo, she no fit collect the woto woto wey online in-laws come dey give her. People come say, so after buying this product now, all of us go come look like sack of beans, because they don't understand how can a woman like Judy Austin, as in with her kind of body shape, as fat as she is, she will be brand ambassador for weight loss products. Like, Judy Austin is getting bigger by the day. How come Judy Austin now, with all the brands, every company, people, things wey dem dey sell for that country, Judy Austin no see the one wey she wan even go pay the brand, make dem abeg announce her as their brand ambassador? E come be say na weight loss brand. Like, how come, my people? People come begin drop comment say person wey do belle like say she swallow goat, na be the brand ambassador for weight loss brand. I no understand o. Judy Austin zukwa n'ike. They say families and friends, please run o, as long as Judy Austin is involved. Make una no patronize her o. Yeah. Omo, they say they pity the brand wey even sign Judy Austin. Say this brand, they no wan sell at all. E be like say they no wan sell their business. That's why they even go take Judy Austin as their brand ambassador. Say, is this brand a weight gain or a weight loss product? Because Judy Austin is getting bigger by the day. Even with this Judy Austin, your name still remain husband snatcher. He na wa, make una beg leave Judy Austin na. Online in-laws zukwa n'ike. Dem dey ask Judy Austin, will this remove your name from husband snatcher list? Say that is where you belong. Comot yourself for brand ambassador. Say just because May Edochie is winning, just because May Edochie has lots of brands, wey e be say she be their brand ambassador, she's working with this brand, na im Judy Austin go dey arrange endorsement deal just to take dey play. Say na Judy Austin even pay these people. Na Judy Austin even pay this brand make dem just introduce her as their brand ambassador. Say Judy Austin can do anything, anything whatsoever to compete with May Edochie. Dey play na, your mind no go touch ground. Hey God. Anyway, my people, based on the comment wey dey Judy Austin comment section, my people, e no dey lovely at all. Say overweight Judy Austin dey advertise weight loss product. Nigerians, what is wrong with you all? Let's see how this product will work on Judy Austin first before people will even patronize. No, truly sha, the comment section no dey friendly at all. Dem dey pity the brand wey go sign Judy Austin, say how dem go use Judy Austin wey get big tummy, wey get big body, take dey advertise or wan dey sell weight loss products. Say that is, dem no get business strategy for that Nigeria at all. Even if at all say you wan pity Judy Austin based on how May Edochie dey excel, at least una for put her for Kayamata, make she be brand ambassador. Yes, how to snatch people's husbands, how to control a man, how to take over his home, how to take over everything that belongs to him, including his password, because na Judy Austin na dey update us for Yul Edochie page, you know. The comment section isn't lovely. Say weight loss brand sign person wey never even lose weight. Wetin dem go come take motivate people to know say yes, this product dey work? Ah ah, who sign this husband snatcher sef? As in, people are calling out the weight loss brand, like the company, say una no do this one well at all. Whether abi na juju na Judy Austin even use on una. Say this product never even work on Judy Austin. How come people will now patronize the product? Well, my people, make una drop una comment o, because na brand ambassador deal na Judy Austin be sign with weight loss product, but now dem say na weight gain product o. Say Judy Austin is even getting bigger by the day. Na now brand of weight loss wan come dey endorse her as her brand ambassador. Say people sometimes, it's like they don't really know how to sell their product. Yes, they don't know how to advertise their goods for people to buy. At least something that will motivate Nigerians, something that will motivate the masses, something that will motivate your fans. Now you go advertise, dem go see am for your body, say yes, e work on you. Most people, before dem dey come dey sell weight loss products, some go even go under the knife, some go do surgery. At least you go see am say yes, their tummy flat. Even if at all, online in-laws go dey say no be this product the person use, but at least the body wey the person take advertise the product is giving. The body is bodying. But unlike this Judy Austin, she's bigger. She's even getting more bigger. And now she's endorsing for a weight loss product. My people, dem say, omo, this brand, e no go take them 24 hours wey dem go take drop this ambassador deal from Judy Austin, because the woto woto wey the weight loss product don even receive for their DM since morning, e don pass. Be careful. My people, make una drop una comment o. Na how Yul Edochie dey hail her, na e dey baffle me. Like, seriously, hey, Yul Edochie, I don't understand this man o. So with all the ones wey May Edochie dey get ever since, you no see am say grace dey pass grace? I no understand. Which one be when a beautiful soul, when you, May, Judy Austin is a beautiful soul and beautiful things will always locate her. So May Edochie no be beautiful soul, na those many brands don locate her? Yul Edochie, you are a joker. My people, make una drop una comments for the comment section. This na Baz News. God bless you massively. Stay tuned for more updates and always remember to put up the post notification bell so that anytime I dey upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Guys, I will see you all on my next upload. Bye bye.